Hik. Hik. Gapo dio gak sangi lain mace ni? Kito gi rumoh Tok Bomo Soho sekali, ore gela Pak Cu. Oh, Pak Cu mi Solombul. Sangi kalu gi situ gak, sayo kuwon kiro lah buleh 100,000. Sapo dio sayo payoh buleh 100,000? Misoh Tok Bomo tu lah. Sungguh? Jadi 100,000 buleh? 100,000 buleh. Sapo dio? Tu lah sayo ore panggil satu ke Doloh Bolong tu. Ha, ambo tahu doh lah kalu Doloh Bolong tu gak bio. Bakpo pulo? Berapo dio buleh? 100,000. 100,000 guano, keda kopi ambo sokmo nak belanjo sekali rabut dio tok baya. Ah, kalu ore setengoh keno lombo gitu gak, ado 18 buti mejo dio baya. Keno lombo apo lagu tu? Ambo tok cayo bio. Jadi, mu jupo doh nge dio? Ambo jupo doh lah. Misal lombo toto nge bio. Dio kalu keno, dio kato dio keno gak, menawok bio. Pah tu tok soh caro ke dio lah, kito gi jupo rumoh Tok Bomo Pak Ceri. Baik kito gi tigo ore. Ambo nok tahu. Sebab ambo denga mulut ore tok dak bio. Mari, mari, mari. Gi, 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 kito gi, gi, gi. Sede molek, pitu tebuko, ambo duk raso ado ni, yo doh doh. Kecek molek hik, Pak Cu ni tok keno lagu yo murih. Oh, yak nanti ke lombo, sungguh. Pak Cu. Pak Cu. Ore tigo ore ni mari jupo Pak Cu. Kijo apo namo? Royak dulu, Pak Cu nok denga. Jadi gini Pak Cu, ambo mari tigo ore ni, tinggi gunung tinggi harape lagi, sebab mari nok misoh lombo toto denga Pak Cu. He, kalu betul begitu, tunggulah kito ambik dulu satu kepado ke surat azimat kito, kito nok baco. He, duk dio bio. He, jange kecek belako, tigo ore ni keno tengok dulu. Ha, tengok kito nok misoh. Duk dio samo. Nyawo tak apo dok? Nyawonyo tak apo, kecek tok leh. Aduh, mitok lah, wi jadi nak yo wi. Namo tassa bhagavato bhagavata. Mu buleh sangat ayak dio. Ambo panda kato. Cumo kato koho. Namo tassa bhagavato buoh lasak. Ah, jange saik. Oh, misoh apo lagu tu? Molek sungguh. Lombo kito buat molek sungguh. Ni cu tengok ni, napo ni, napo ni, napo ni. Lombo pak ako ni. Keno tike kelik tike selalu keno banyok ni. Kalu tike banyok buleh banyok ni. Bio napok dok bio? Aku tok napok, napok kulik ni. Mu mak? Oh, aku napok, napok air sajo ni. Pah, hok mano, Pak Cu? Jadi gini, tok napok? Dok. Alek sano tu napok ko tidok? Kito tok napok jugok, napok makuk. Oh, kito tok napok weh, Pak Cu, tok napok weh, Pak Cu. Kalu kito nok royak dulu, pelajare Pak Cu, kalu ore tok napok, Pak Cu pisoh ni tok napok lombo, ore tu nok mati. Ha, kito napok doh, kito napok doh, kito napok doh. Kito pun napok jugok. Oh, lagu tu lah. Ada. Oh, jange suko yo. Kito napok. Kito napok, napok jugok. Kito napok, kito tu bomo. Demo ni napok. Ha, jadi kito napok doh. Ha, napok doh. Piyo napok? Ku napok. Kalu napok, cubo demo baco, kito nok denga betul ko tidok denga cayo air dale air kito pisoh lombo. Kito napok 4, 6, 3, 2. Piyo napok yo? Aku sepodo lo jugok. Piyo napok mano? 3, 2, 4, 6. Ha, tu lah. Memang. Oh, napok lah. Aduh, sayo. Oh, 4, 6, 3, 2. Tike ni. Ha, lawe ore tigo ore ni kuano napok kadu royak pangak kito ke panggil tawe, tawe tok mene negaro Thailand kito lawe. Oh, ya, ya, dio kito namo napok ado buku tu pe. Jadi gini kito we, kito ni duk cari tepak tike lombo mano. Ha, lawe, kalu demo nok tike lombo sedemo lah kito bagi ore duk tike nge kito we. Mai seroh kito berapo demo nok kito bui, jami terjami we, buleh duit kito wi ke demo we. Ado sayo, ado sayo. Mu ado pitih mak? Ado lah. Ado tok payoh kito gi di gude lah, kito wi ko tok we ni selalu. Jadi buleh kito tike. Ha lah, ore beli lombo nge kito, kito bagi gude lagi ko demo beli nge kito. Ado sayo, ado sayo kito tike selalu. Camo mano hik mu bui tike? Ambo tike 100. Alah, sikiknyo. Oh, tike banyok lah, Said. Tu bo, ambo jua aye mok wo ambo lah yo wi. Mu tike camo mano? 100. Aku nok tike lebih sikik ni. Berapo? 80. Weh, apo yo? Doh 80 nge 100 mano banyok? 100 nge 80. Ha, mano banyok? Banyok 200. Ah, pade weh. Ah, tike ni. Lombo eko lombo toto. Lari tekonyo tok betul. Perut bodoh baso tolo. Duduk gilo tike lombo. Cari bare gati bare. Bare lamo belum pere. Bomo buat lebih kure. Tubik nombor sebe-sebe. 10 ria, 20 ria, 30 ria. 100 ria. Cari bomo tuka bomo. Jauh dekat pun gi sokmo. Mitak-mitak bia keno. Tolong berat lah kawe demo. Bilo tengok keputuse, nombor tuka belake depe. Pitih pulok nok turun lawe. Jua habih itik aye. Mano Said nampok tok galok supo hok belo tike tadi? Berat lah yo. Berat lah ni. Berat mano, aku bersero sedih jugo ni. Tok sedih mano ni, aku tok leh kelik rumoh doh. Bab apo? Lari seko lombo dekat nok keno. Sudoh kijo lah. Berat lah, aku tok leh kelik doh yo. Beramak lah nge mok wo aku. Apo pulo? Aku curi gobek dio, gi jua wak tike lombo. Okey, berat lah ko ni. Tamak tempat curi gobek mok wo dio. Mok wo dio tu paka diri nge gobek tu pade tok nyirih pun selamuh tu pun. Gobek tak ado. Tok leh kelik lah. Sudoh kijo lah. Gobek dio tu wak make siri sokmo aku baik ko. Oh, tike keno ko cari. So lombo lari. Ha, nok beli gobek lain, tahun ni berat lah, tok leh kelik lah, lari lombo. Sudoh kijo lah. 10 ria, 20 ria, 30 ria. 100 ria. Tempat takut dio tok takut. Atah kubur pun dio duduk. Healing-healing tangguh-angguh. Cayo sangat bendo karut. Keno nombor punyo gilo. Jua habih gobek mok wo. Habih licin harto bendo. Keno tipu tidok beraso. 10 ria, 20 ria, 30 ria. 100 ria. Cari bomo tuka bomo. Jauh dekat pun gi sokmo. Mitak-mitak bia keno. Tolong berat lah kawe demo. Bilo tengok keputuse, nombor tuka belake depe. Kito pulok nok turun lawe, jua bitik aye takdok guno. Main ambo, ambo tanyo, di mano uto pule demo? Mugo demo tanggung. Hei. Gapo dio, Bio? Mu, habih berapo tike ni? Berat lah, Bio, hampo pitih sutu takdok doh. Ame mak, berat lah weh. Aku ko lain berat lah. Nok kelik mano tak tahu, tidur mano tak tahu. Ko setaro ni kito tak leh main tike goni doh. Hari ni kito kelik pak sio belako lah pokok kito ni. Tak soh duk main tike lombo lah Said. Kito keno kijo ni, Abu. Ore tuo kato doh ke, kalu dak asa kero tak jadi beruk doh. Bak apo? Ha, kerak eko pagi tak panggil beruk, ore panggil kero eko kudo nak ya wi. Waduh. Kito kelik lah. Jadi kito kelik belako, kelik kijo. Ha, tak payoh kito tike lombo, kito kelik gapo, kito kerijo.